21 sekundit aega, et järele mõelda. Kas lasta enda tüdruk üle või hiilida võimalusest mööda. Lõi kainele mõistusele käega ning haarasin ta käest. Ma haarasin ta käest ja suundusingi tema toa poole. Ma haarasin ta käest ja suundusingi tema toa poole. Yeah, ma tripin ringi hiphopi saatel Nillin klubis, kus liikumas on kõige kenamad pifid. Tem väljad ringid, mitte tahaks miskit, vaid lihtsalt kingiks mõne ringi soti viskit ning hiljem tantsiksin mõnega neist, kuni öö kaob meil käest ning liigume hommikuni. Tooge te jäätta hakkab üle kuumenema, see on sellest, et ta proovis mind suudelda ja juba lootes enamad kutsus mind enda tuppa. Võtlesin, et kuigi ta on kena, ei saa ma tulla, ta ütles, tule palun täna. Olen ainult sinu pärast, mõtlesin hetkeks ning laususin siis ei, jääb ära tavas mulle enda südame. Mõtlesin, et südamees, mis mõttes ma pipardan nagu väikene prika. Ei, mul oli 21 sekundit aega, et järele mõelda. Kas lasta enda tüdruk üle või hiilida võimalusest mõõda. Lõi kainele mõistusele käega ning haarasin ta käest. Ma haarasin ta käest ja suundusingi tema toa poole. Ma haarasin ta käest ja suundusingi tema toa poole. Tal pole midagi seljas ja mõistus peas, kujutan ette, et sõit tuleb hea. Võtan mu käeda võlu väel, küsib mu luba, kui tuleb, ma tean. Ta tahab lihtsalt mulle teha ühe tooniku, valab veidi džinni, mulle meeldib hoolitsus. Mis veel teeb? Katus lendab kui DT, kabriolet nii veetlev. Mõni on nii ära keeran, te keeb sees nagu DVd. Täna õhtu leid nii chill, ära hommele sitpilm, ta on killpill. Oh damn, oh damn, no nii ill. Näen juba ära, olla koos ma luban täna. Jäi ära jumal tänatud, see chick on rumal äratus. Nii ärev ja toores mõtlen, küll on muutunud noored. Õpetlik on mulle kallis, mõneks veoks ei olda valmis. Mul oli 21 sekundit aega, et järele mõelda. Kas lasta enda tüdruk üle või hiilida võimalusest mööda. Lõi kainele mõistusele käega ning haarasin ta käest. Ma haarasin ta käest ja suundusingi tema toa poole. Ma haarasin ta käest ja suundusingi tema toa poole. Ma mul oli 21 sekundit aega. Mul oli 21 sekundit aega.